Píratar eru aðhaldsafl gegn spillingu allstaðar. Það höfum við sýnt á Alþingi og í borginni. Heiðarleiki er píratamál. Það auka gagnsæi og hleypa fólki að ákvörðunum eykur traust. Þannig nýtum við peningana betur. Við píratar ætlum að halda áfram að iðka traust og ábyrg vinnubrögð. Þannig og aðeins þannig aukum við traust samfélagsins á stjórnmálum. Ég heiti Dóra Björt og oddviti Pírata í Reykjavík.